បាទសួស្តីសួស្តីប្រូតំណែងស្វាគមន៍សាច់ថ្មីមកកាន់វីដេអូ VPROGAME ត្រឡប់មកវិញជាមួយនឹង Spiderman អញ្ចឹង Spiderman យើងគឺខ្ញុំសូមធ្វើការតាមសំណពររបស់អ្នកទាំងនេះដែលបានសំណពរមកហើយឃើញមានការគ្រប់គ្រងច្រើនមែនទែនជាមួយនឹង Spiderman ខ្ញុំពិតជាសប្បាយចិត្តមែនទែនចំពោះអ្នកទាំងនេះដែលបានគ្រប់គ្រងជាមួយវីដេអូខ្ញុំហើយខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងទៀតអ្នកទាំងនេះនៅក្នុងឆ្នាំថ្មីនេះសូមពឹងអ្នកទាំងនេះមែនទែន complete subscribe ហើយចុចកណ្ដឹងផងចុចបាល់កណ្ដឹងហើយចុចយក all កុំយក okay solo occasionally ហើយនៅកុំយកណានគឺយកពាក្យថាដែលវាដាក់ថា all អញ្ចឹងសូមចុចបាល់សញ្ញាកណ្ដឹងនឹងផងដើម្បីទទួលបានវីដេអូរបស់ខ្ញុំពីព្រោះថា YouTube ឥឡូវវា load ម្ដង load ម្ដងអត់កណ្ដឹងហ្នឹងអញ្ចឹងពេលដែលយើងអត់ load ទេពេលខ្លះអ្នកថោនេះភ្លេចចូលឆែក channel របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងអ្នកថោនេះអត់ដឹងថាខ្ញុំបង្ហោះវីដេអូទេហើយនៅក្នុងរយៈពេលចូលឆ្នាំនេះផងដែរគឺខ្ញុំបង្ហោះវីដេអូច្រើនណាស់អញ្ចឹង complete ចូលមកទស្សនាផងកុំឲ្យអាក់ខានអញ្ចឹងខ្ញុំសូមពឹងអ្នកថោនេះប៉ុណ្ណឹងក្នុងវីដេអូនេះផងដែរខ្ញុំសូមណែនាំអ្នកទាំងអស់គ្នាជាមួយនឹង channel KA videos នៅក្នុង channel របស់គាត់មានបង្ហោះបទភ្លេងជាមួយនឹងភ្លេងដែលយើងអាចយកធ្វើ vlog បានភ្លេងនៅក្នុង channel របស់គាត់ហ្នឹងហើយមានបទភ្លេងជាច្រើនអញ្ចឹងអ្នកតនេះគឺអាចរកឆ្នាំរបស់គាត់បានតាមរយៈដំណរលីងនៅខាងក្រោមដែលខ្ញុំបានដាក់នៅក្នុង description ហ្នឹងកុំភ្លេចចូលមកឆ្នាំរបស់គាត់ផងហើយ subscribe ម្នាក់មួយផងហើយឆ្នាំរបស់គាត់មានបង្ហោះជាមួយនឹងវីដេអូបទភ្លេងប្លែកៗអញ្ចឹងអ្នកតនេះអាច download យកទៅកាត់តដាក់ក្នុងវីដេអូរបស់យើងបាន free បានអញ្ចឹងខ្ញុំមានប៉ុណ្ណឹងអរគុណច្រើន Spiderman របស់យើងហើយអ្នកតនេះ Spiderman របស់យើងលើកមុនគឺយើងបានទៅធ្វើបាបជើងកាងហើយជើងកាងក៏ខឹងយើងមែនទែនអញ្ចឹងនៅពេលឆាប់ៗនេះនឹងមានសង្គ្រាមកាត់ឡើងម្ដងទៀតជាមួយនឹង Spiderman ហើយនៅជើងកាងប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ដឹងថាមានទៅពេលណាទេឥឡូវ Spiderman គឺកំពុងតែឈរនៅមុខក្លឹបប៉ុន្តែអត់បានចូលទេបានតែមកដើរនៅពីមុខចឹងទេ Spiderman យើងតោះឥឡូវយើងកុំខាត់ពេលយូរយើងចាប់ផ្ដើមចូលទៅទស្សនាយើងវីដេអូគោលដំណងនៃវីដេអូរបស់យើងទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំចង់ធ្វើទៅតាមអ្វីដែលអ្នកថោនេះចង់ឲ្យខ្ញុំធ្វើគឺយើងចូលទៅទប់រថភ្លើងតើ Spiderman អាចទប់រថភ្លើងបានអត់ខ្ញុំគិតថាមើលយើងធ្លាប់ទប់រថភ្លើងច្រើនណាស់ទប់តាំងពីឡានទប់តាំងពីរថក្រោះយន្តហោះយើងធ្លាប់ទប់អស់ហើយនៅតែមួយយើងបើរឿងយកហីរ៉ូយកទៅទប់ដូចអត់ទាន់ទេអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថា 100% គឺនឹងទប់ជាប់ហ្មងពីព្រោះខ្ញុំគិតថាចេះចាំមើលពេលដែលខ្ញុំចាប់អញ្ចឹងយើងអត់យើង activate សិនយើងមានច្រើនណាស់នេះយើង activate ណាស់តោះត្រូវហើយចេះគេវិញអញ្ចឹងច្រាំចុចទូរស័ព្ទអត់ចាញ់យ៉ាងអូច្រឡំបើស្គីលខោហ៎លេខនឹងចាប់បដហើយលេខនឹងចាប់បដហើយខ្ញុំឡើងទៅលើវិញសិនកុំឲ្យបលីតាមហ៎បើស្គីលខោយើងឡើងមកលើនេះអត់បានទេកុំឲ្យបលីកុំឲ្យបលើបីបលើបលីមើងងាយយើងយើង Spiderman ហ្នឹងមានអីវ៉ាន់ទៅកាន់ឡើងឡើងអញចេញសិចទេបង All right យើងត្រឡប់មកវិញមិញវាខ្ញុំចុចប៉ះ keyboard អីទៅ error ទៅ error យ៉ាប់ហ្មងតោះអញ្ចឹងខ្ញុំមកយេមិញឡងភ្លេចបាត់អាឡៃអាវាអែរើវាហ្នឹងខ្ញុំចង់និយាយថាខ្ញុំចង់ប្រើស្គីលនេះសំដាស្គីលវេបប៊ីងវេបប៊ីងហ្នឹងថាហ្នឹងឯតាអ
trời nè skill bắt họ bay nè tao đón tiền chồng bắt lan ăn to lên nhỉ nhưng sao mà ho chạy ngay dẫn để xa không ai lấy tam chấp lời dương đã chọn là bỏ tam dần nhưng trong play skill như thế thôi không play skill thì mình lại ăn lốp với Spiderman hả là mà đó là thì cảm giác có mãi khó riết nàng ấy lập yeah nhớ cái ta skill nó khăng này cái gì ô ô lặng đặng lặng đạch tập chân mau cái gì ăn hủ tê còn ta hủ chưa anh đã chọp lại nó mới được vậy từ sao mấy trận nâng chẳng mới là không thể nói có bắt này con thể nói có tơ mùi này tao nhóm tình đi à nè con đi cho chạm em phía rồi là chạm mùi liên phía rồi nhóm ở mùi liên phía rồi kìa smile rồi phía rồi à là nhóm chạm mùi liên lên mùi liên chỉ làn lối vậy mùi liên chạm chạm mùi liên lên mùi liên phía rồi ấy chạm mùi liên lơ mùi liên ba mùi liên phía rồi ắt ắt thấy nè toàn chăng bọc Spiderman đi rồi lấy dân bác khát pin dân ta lại rộp lương ngọt nè ta đã cho về rộp lương dân đó nè kịch viên ruồi đi ta let's go alright lấy dân học tên ai vậy tên ai vậy họ lại ho xin anh cho có ba là không được nhớ mày à, kia mới tiếp tiếp bậy vạ ho là lại tận đây đi được ca đang bỏ tận đây nó à, kia nó khu ô lại ca nộp lại ca nộp dàn tè bánh ơi nhóm sriu ở đa cà tàu lại nhưng tiếp bánh sầy mà bánh bánh đó là đó là mở đó là ừ chào bạn toàn chân này tao nên tập lập bảo vinh để xa e đôi hôn kẹn pi đo ngay mày nhiều đi start pi về đo ngay chân chân tập lập bảo vinh hay cả lấy cặp phong tay lưu sử linh rất lớn chất chất nắng nhưng cặp phong sử lăng hồ mà nó nắm mấy rốt lên này là lít lấy nhá mời dân mơ mẹ đi mà nó mấy rốt lên này đó miền tỉnh mẹ nè ta nhưng ta lại đi nó tiết chạm mong à rồi làm mát đúng game Star Wars bọc trang rồi à hướng ai muốn là hướng ho chứ ai mình pro mới có ban gì thế ôi mày cho chứ có thể ho mày cắt Spiderman nó bật sai lưng chở cho nó tẹ sai lưng mấy là vô ghé nó cứ vô sai lưng mình tên xong viên lá của nó sao nè tầng mess bén lột về tình yêu nè cả nát đó lúc
đó là ui lươn đó anh họ không chỉ cái phải chạy cái tên à mày ai ra đây à ai giờ lôi à chồng hoa cho hoa láng bắt lời tiếp lời mặt lấy mà đông năng đã escare lại nào đó mày ơi cô quá ro lên khơi mà đòi mày mày anh cao rồi sẽ chết chết năng đã lại nè tớ mà thơ bạp cái ngày muốn xoay lịch nè trời ơi alright, giờ mình đọc lại nhé, ta. Tại dùng tình yêu làm rồi phía rồi đang ở chỗ vậy. Spiderman tục rập lưng. À lấy nhóm xong thuốc ca chập làm tục là này muối. Giờ lại nó đọc lại đi. Yes. Vài rốt đi. Đã làm dấu là cô cao chứ. Ở đây mình đọc một sần. Bạn là cô ca pi này. Này ơ mà bà lọc rồi mình lan không có chết đợt này lan đi thật lấy đâu chôm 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 thế nào lan anh ừ rộp lưng hả rộp lưng mà tao khó mình đã lan này bị bay chọn đâu mà đó thường ấy tôm chóp à ó nè ô mơ rớt lơ này mấy giày chờ mơ ô ô mày god tu lọc bao nhiêu biết rồi chồng bên đây cái khi Spiderman được dậy là bật cạnh nhỉ, nhảy pay nè, tao chọc lan nó mũi, bật cạnh sẽ nhảy nhảy, ô, ót mân thò mặt này, lan phóng rốt này, lan chặt chặt lan mũi, mày rốt đi, à đã chặt mất ạ, ô lan tích lan ai chập lên bàn ấy vừa bị khâu vậy chập lan ai da nhớ bạo bốc ấy họ bạo bốc ấy à chọp nó nguyên tiết đấy bật cạch pin năng rồi nào mới tiết hạt châu kia đấy anh hí hí ui mà lan đi ôi nhầm à là cho bà bẹp bà phun bênh nhắc ạ anh đang tụng liếc bạch ấy nhẹ nháy bà em đi màu ấy rất lớn chất màu đi đấy thật toán đi mà đấy à toán đây mới ra dừng nhưng đặt lằng này bên đằng ấy giờ nó mau một chút mau ấy chạm mơ nó đấy ừ đen ô ô ô giờ la khô cá la khô cá tên đấy ồ bốc vô ấy là nắng ấy
mơ tới kia đánh mặt nát ạ nó nhóm nghĩa ta khơi mà anh ạ thấy kì hư rộp lưng đánh mặt nát ô sợ bỏ lan coca ô mà anh không ô vậy làm bỏ lọt tật chỗ ruộng lắm ạ à đó ôi lan thông mấy ạ tớ bắt ở ơi à chả lan thông thông đạn mặt lan nụ lan cống chả lan cống đạn ư này anh bị nhăn rồi trời mẹ ơi là hả ơ ê tới cho em đó nâng rồi phớ này ô mà mình nên à phóng chanh phí phơ rồi phớ này à phóng chanh diễn à phóng chanh ngọp lấy rồi phớ ba mắc cân lời ui phớ mẹ nè ở đây sẽ lấy mau ấy mau ấy chồng khói khóc lại vậy ơ một ai tay chạy quay nó à tay chạy ai quay nó không nói được tay tia ôi nhảy nhảy đo lại à đó nó bắn ồ chọp lan này kích quay nó đại chọn đi à rốt lớn thế này một cái à đã mới biết ta cho bài nó đấy à rock lưng này sang phía quá vậy anh anh bốc con Spiderman nữa đấy ra vào đấy chẳng có tài cô ơi ô tại lấy luôn mình tốt kho này mình đã kho chạy cái tên nó đã chọn phần nè làm thông bao nhiêu à à very good excellent phần nó bị lấy mình phiền chế có nhưng mà lá tới ngay như kia mấy vậy mau ấy chết mau ấy mau ấy đấy mau ấy chán đi ở miền làm thông mà thế này à ấy nấu mau ấy mà đã lấy tới điên oh my god oh up chop tiết rồi rập lên ta sạ Spiderman chong chop và đang up chop tiết khu pin vậy mà mới chạy lan cong lạc tích tia rồi sao sao chị ăn ngay nữa hay ăn ấy điện nó đang dây máy á về nhá mà sợ xạ sọp làn mà bà là kịp hay lập lớn ạ đã cô thơm mày tiết dừng cứ thơ mày tiết lá này phóng tao nè chập dù anh lơ một cô phơ nó mỏ cho anh ta ác sai phơ chứ nó ác sai bình piêng chứ nó kháng nè chóng cứ chóp sắt nó đang mỏng khay nhỉ chóng ở thi tục với lá đạn mà choan điện đạn pi chẳng ai đâu mà mỏng
ngay bị chôm ấy chọp lơ nó chẳng tê tê nghe lăng pin ủa nhảy nhảy ủa quá đam thế bây giờ nhảy nhảy phải à ốp lơ đam ban không ok chẳng như tao mà bây mình kẹn game tiếp đây để xa tay muốn nó cứ chạy khó khi bỏ tay mấy nó xa tay bia nhẹ nhảy bình tình trạng tới bia rất là đuôi cho việc kén á game bia tới chia fork stop chẳng giờ năng men mà vẽ tiếp trong crowd cho mỗi năng Spiderman là nhầm năng thuê chun nè con nhé nhầm mơ mình nè đây sẵn đi xảy ra thôi sạch làm sổ ta cha là ú sạch chạy sạch bùa tiết ô chạy sạch bùa tiết à lấy dân xong thua ca tụp nó tiết là sao mấy tụp biến không chạy tên nhé của bạn hả nhớ của bạn tụp nó đây xa đây viên của bạn đã cho lạp lắm nè lấy xong nạm mà đâu tiết đại tới à tới thế đã phần năng tới này alright ta nít ở phòng cháy nhé nó tiếp lớn ở phòng cháy nhé chọc lớn lên ngọt và đắng ấy nè ngọt và đắng này nâng quá lơ đập lơ mà lời cho bọc bẹp một cuốn nó pinh đang ấy rập lên chân ma lớn đấy nè bé mang cả lấy nữa rồi cho nhảy nhảy vào đây ô nàng tơ trong tua thở phóng ạ nói lại đây nhóm thở kè nhóm trong ban ở trong chỗ lấy nữa máu ơi máu ơi đen ô ô tu là thích mong lộ lan tụt tao rập lưng tại tao đó này chảy mà nè tam chóp à ấy nhá ư chờ lắm lốp chết tao ba phải rồi ô lôi mèn tên lôi mèn tên tụi bắt chọn sao nè tụi lắng đánh tích khi nhật ai xóa là thúng luôn tụi đánh quá đấy tụi đánh quá đấy đó là lực ở là tích ơi ok anh chăng chú mươi nó video Spiderman tụi đọc lên cứ miền là phần năng ấy nè thằng này ai sẽ nó bó chú mươi nó video xin tiết mát nè nông comment nè khang khom hai nhân sự khâm tha Spiderman nâng tổ lọp mà chung nè thằng này mà đo tiết nâng video khỏi tiết tay nhưng mà toàn đang thay dạng máy tính nhưng thằng là sự khâm tục môn chăng ọc côn nè thằng này dòng rập cài chậm nái bì lê tạm nát chú mươi nó video mình bên nè thằng này bị chất cấp lịch xin mạng lại bất tân hay cấp lịch subscribe nâng VPROGAME nâng bây tập tụ mang video xin tiết bà xong bà con xong chung liếp liếp bye bye chú khăn nâng video khỏi tiết ê châu sân subscribe đã cả đăng hình này.